Good morning. Hingke ang koi nukjai tongha. Bo kwchajak. Wngkha, hingke tini tabuk bazar thangnai ang. Boni vlog ang no cheng saukha. Hingke tabuk bazar thangna. Wngkha khwnao tamani thangjaknai tongo, hingke tini bazar thangna sino. Ani dol masa no phaina nai tongo Boiramurani, hingke bono naisingwi tongo. Hingke chwng tabuk phungni mai chabai drop. Hingke hai phano tabuk thangwi phaisino tang mankhe watwi wai watatok hai wngwi tongkha weather. Hingke kaisa manwi paina thangwi tongo. A manwi tubhaini phunugo norokno. Hingke boni bo tabuk tini kam kwrwi. Je kam tongmani pai pai rijak mang. Kwsrang. Kubuino abo. Twi bwthai kai haio munchu. Chini Sintex bo chikon bwla. Datin pungo twi. Hello guys, norok muitu da tong ani agini video o samani Rummy Circle ni bagwi nai, hinkhe tini ang norokno ani personal experience share khainai. Kaisa skill hunor phunukmani gaming app se, oro norok thwng thwngwi nai rang kwbang kuk ajiwi manai. Rummy Circle kaisa secure gaming app se, o jagao 1 crore ni se phano bisi borok thwngnai players tongo. Khe norok o jaga o game thwngna rwngkhe norok thwngwi nai rang ajidi. Jodi no norok Rummy Circle game thwngna rwngya khe o jaga o practice game thwngwi bo norok swrwngwi nawi mano. Jodi no norok thwngwi rwngkha hinkhe o jaga o cash rang bo jitiwi manai. O jaga o deposit ni rang jotoni sai safe facility tongo. Hinkhe norokni bagwi available tongo Paytm, PhonePe, credit, debit card, norok yang twi deposit khai manai. Aro first deposit o norok welcome bonus 2000 bo manwi mano. Circle o Rummy thwngnani belai kheno kwlai, norok tabuk screen o nugwi mankha na, phone bai no smooth khe thwngwi mano. Norok tai tamno uansugwi tong, thangni ani description box o link rijak, ah jaga o thangwi download khai di. O game no aswk risk nai ta thwnglai di, nongni responsibility bai no thwnglai di. Iyo, mono naharo bo. Tuphai tongo bo. Bwswk laisimi singjak khe tubui ma phaikha, pura bike ukulogo kainwi pura hai khe twi simi tubuphaikha. Hingke hai khe twi phai diba, yang gana o bike bathakjak, ah jaga rogo mo rwi rijak kha bwdam sa khe bike se kwlai thango buini bike. Mo suman karon hingke mwnamwi tongkha, oro ah rok tuphaima sala, mo bazar ni pai tuphaimani. Hingke borok ah rok damani riba pura bahai manam. Mo tabuk tei kaisa chinta nangwi tongmani, tam chinta nangwi tongkha. Mo strawberry kaina hinwi se phaio do. Naikala mo. Thukma se nahadi. Asa ta thugo. Asa ta toro. Hingke o jaga ni ha manwi se danai chini oro ha kwrwi. Chini nok gana guni bo kaisa hinwi se jaga khali tongo. Iko ah jaga. Abo ha hasing mang se. Abo bo buini jaga ni ha nai maya le. Hingke bo jaga ni ha se pung rwnai kha, abo chinta nangwi tongkha. Tobo hingke pung rwi mano, tamo hingke toble chikon chikon ni diba. Oro strawberry koita le kai mano hwno. Ek, dui, tin, char, pas. Kaisa jaga soita rok kai mano no. Abo nai nai khe na tabuk ha tuphai hinwi se. Do ha mankha ta. Ha se bahai khe sat saka tuphai nai. Abo chinta nangwi tongkha. Eko strawberry chara no sena bagwi nai tuphaimani abo. Tobo hwnkhe aswk torwi maya. Iya bagwi nai abo jaga kotor kainai hai ta. Strawberry chara boptwi khe phunukgo norokno. Eko bwthai bo ima hai khe thaio ta. Bwthai khe ima hai khe buduk phainai. Iyo rogo thai paio ta. Chara hinkhe imo hai khe wngo. Iko, iko. Iko. Oro nangjak. Iko tei kaisa phunukgano. Iko. Mo hinkhe iko o jagani phaimani. Tarpor mo hinkhe iko o jaga tei kaisa thangkha. O jagani tei kaisa buduk yor thangkha. Iko mo tei kaisa chara wngna nai tongkha. Mo tabuk imo hai dibba o ri risinai. Chikon chikon no, je kotor kotor no hinkhe iko oro rwnani. Iko kwbangma chara wngwi tongkha, yang bo chara tongo. Hinkhe imo hai dibba ang paina muchungmani 10 ta swk, haiphano ha kwrwi. Hinkhe abono duita twi phaigraka. Tarpor ang tabuk hani intezam khaigana. Ang riska rok bai phano dolong ni yang rok ni phano ma tuphai rwnai ta ha riska rok bai. Hinkhe ya bagwi nai ha intezam khe imo hai pai phinai bazar thangwi nai hinwi tongo ta. Swngwi naidi. Swngwi naidi. Haiphano bong oro phano chal bile. Chwng bahai khe balwi twi mana. Riska bai ma tuphaini. Bosta. Abo bosta abo bahai khe tuphaina. Bosta o yang kaisa, yang kaisa abo dawi nai. Hai hakor o tuphailai. Kogo se abo. Iko aloe vera rok. Aloe vera o chara duita wngwi tongkha tola o. Abo se rwjaknai tongo tini. Tabuk o hano tuphainani borok maya wngwi tongkha sat saka. Mane wngkha ang saichung borok na ba ha to chini oro kwrwi. Haiphini o jagani ha kisa nanai hinwi tongo. Iko. Iyo jagani ha. Hayung nokhla rogo hinkhe udru mudru wngnai hayung rokni tonai manliya ba. Oro ni saha mana sinai. Iko yang jono yasa twinai sat saka o talangna hinwi tongma se bo twi maya wngwi thangti o kha bo. Hinkhe ang saichung se ma twi thai. Ora bai se ma twi sinai. Ini kutu danang no? Ha? Ang simi. Ni omo nadi. Hari hamya rong nadi. Hari hamya nana cha tam niri kaham na chong sa. Ko na se. Kaguri. Ya bai ya talai mana nage na ta. Balting bai talang khala tang khaba. Nanya gina. Ma. Balting bai talang di. Do mo wais talang ni gina. Ma. Khwna phungo ekbar twlang si. Tini ekbar. Kaisa jaga tini pungri nai, khwna tei kaisa pungri nai. Ma. Kaisa kotorma mo pungri sing pungbai ya. Mo borok subung jara na, ore borok subung ri rwno. Pungri ma rwnai le. Te duita khan pungan la. Te duita pungla. Koi chaita rwna. Chaita ya. Bisma chaita. Oh, lika, lika. Tachin banangan. Oh, tachin baria. Tachin baria. Gosa jora ko pungri khinang kha. Bele kupulung hwnkhe dongba, nwng miski rok saka o rwano. Tek bar hwnkhe nang kha. Pura chaita ma rwkha, leng sukha. Tas pungyo kwai phano, mo pung rwliya, mo swkang tonsinai, oro ulo muski rok rwnai, tau kheto mai borjak muski rok mangala, kheto rogo. Mo ma lengkha, mo tini khai manliya. Hingke Iko mo tini kaisinai soita, kaisa wngkha o kainwi soita khe iko. Yor tinta. Wngkha e mahai norok wngkha phaiphuru. E mahai ni tei kaisa phaiphuru. Mo jodi e mahai cup rogo pheno rinai rwkha hinkhe iko mahai khe tight wngwi thangkha hinkhe norok mo rasui ri mankha. Tangwi hwnkhe o jaga mo, moni power soton hophu. Mo torwi maya wngphu. Abagwi nai mo tei kaisa seinai koi din por thangkha hinkhe oro rasui rwdi ta. Ang tabuk iyaro kaigana. Tei kaisa nai gana. Motor kha. Mono tabuk kai painai satungo ta tondi. Satungo tonkhe thwi thango. Ang agi, ei ani a cup phunukla. A cup o. Ei a cup o 100 ta swk kaijak. Pora thwi thangbaio. Tangwi hwnkhe o jaga tonjak khala satung chang chango. O time o hwnkhe saklomo tonjaknai. Kwchangma somoi o hwnkhe satungo tonjaknai. Aphuru khe bwthai wngkha mungla. Kwchangma somoi o le. O bwthai jati yang phaini jati rwsini. Tabuk o jaga kai painai morok tai chara khai rwliya. Chara khai khe buphang noromo. Norom ya power paio ta. Buphangni power. Soita kaida ma naigena. Ulo da soita kainai tori maya wngwi tongna sido. Jaga chikono soita kaima bagwi. Chaita kainai kha. Chaita hwnkhe bo aswk hama gana. Ha kosto khe tongphaimani mo. Mota thangno jeno. Soita kai rwsi. Mo yang kaisa beso mar. Oro khe miski rok thas khe rwjak agi. Thas kosom wngwi tong. Yarwng kaham khe hapchuya kho oro. O kabo rwdorop ta. Iko yang chara nokhorwi tongkha. Abagini mote chikonwi tongo. O chara no ta saswi rwliya, saswi rwsinai. Mota thangno thangya saimaya. Mo kabo rwjaya la. Yarwng himi pasajak. Thango sakolomo tongkhe thangana. Ei je. Wngkha. Tei lili gana kisa. Bwthai kotor kotor nung tongma tongo. Tangwi ma khe jaga tor bwle oro pura misti mar khe rwkhe gana gana buphang soita phano buphang tor tor hai ma tongo. Abo kwchangma somoio saiman sinai je bahai wng. Tei kaisa jaga o jaga khe chaita ri naising, chaita hinkhe le mar wngnai.